ሰላም ውድ የኤርሚ E-learning ቤተሰቦች ዛሬ እንግዲህ የቢዝነስ ኮምቢኔሽን ወይም የIFRS 3 ሁለተኛው ክፍል ነው ይዤላችሁ የመጣሁት። በመጀመሪያው ቪዲዮ ፓርት 1 ስለ አኩዊዚሽን ሜተድ ስቴፖቹን ዲስከስ አድርገን ያቆምነው። ዛሬ አንድ በአንድ እያንዳንዱን ስቴፕ ከኤክሰርሳይሶች ጋር ለማየት እንሞክራለን። ለዚህ ቻናል አዲስ የሆናችሁ ቤተሰቦች ሰብስክራይብ በማረግ የደውል ምልክቷን በመጫን ቤተሰብ መሆን ትችላላችሁ። ኦኬ ስለዚህ ቢዝነስ ኮምቢኔሽንን በምንሰራበት ጊዜ ሁለት አይነት ሜተዶች አሉን ብለን ነበር። አኩዊዚሽን ወይም ፐርቼዝ ሜተድ የምንለውና ፑሊንግ ኦፍ ኢንተረስት ሜተድ የምንላቸው አሉ። ነገር ግን በአይኤፍአርኤስ አላው የተደረገው አኩዊዚሽን ሜተድ ወይም ፐርቼዝ ሜተድ ነው ብለናል። አኩዊዚሽን ሜተድ በምንሰራበት ጊዜ ደግሞ እኚህን አራት ስቴፖች መከተል እንዳሉብንም ዲስከስ አድርገናል። አይደንቲፋይ ዘ አኳየርስ፣ ዲተርማይን ዘ አኩዊዚሽን ዴት፣ ሪኮግናይዝ ኤንድ ሜዠር አይደንቲፋብል ኔት አሴትስ and any non-controllable interest, and recognized and measure goodwill and bargaining purchase measure መደረግ አለባቸው ብለናል። ስለዚህ identifying the acquired ስንል ምን ማለት ነው? so business combination በሚከናወንበት ጊዜ A and B ሁለቱም dissolved ሆኖ አዲስ ካምፓኒ ሊፈጠር ይችላል ወይም ደግሞ A B ሊወጥ ይችላል። ነገር ግን በማንኛውም የቢዝነስ ትራንዛክሽን ውስጥ አኳይረሩ ማን ነው? ገዢው ማን ነው? በቢዝነስ ኮምቢኔሽን ውስጥ ኮንትሮል ኦፍ ራይቱን የያዘው ማን ነው የሚለው አይደንቲፋይ ማድረግ አለብን ማለት ነው። ይሄ ቀላል ሊመስል ይችላል፣ ነገር ግን አንዳንድ ጥያቄዎች ኤክሰርሳይዞች ላይ ስናይ it seems complicated ማለት ነው። so for example a company A and B which is combine a business by forming C ስለዚህ A እና B ተዋህደው C የሚባል ቢዝነስ ፈጥረዋል። so C issue which is 30 million for A and 20 million for B shareholder in exchange for A and B business ማለት ስለዚህ A እና B ቢዝነስ ሲዋጡ C 30 ሚሊዮን ለA ሼር ሰጥቷል። C እንደገና አዲስ ተቋቋመ ቢዝነስ 20 ሚሊዮን ለB ሰጥቷል። ስለዚህ ከA እና ከB who is acquirer ብንባል አሁን ማን እንላለን ማለት ነው? A ነው። ምክንያቱም በሼር ዲስትሪቢዩሽን ስናየው ኮንትሮሊንግ ኦፍ ራይት ያለው ወይም ደግሞ ውሳኔ የመወሰን ራይት ያለው A ስለሆነ ምንም እንኳን A እና B ተዋህደው C ቢፈጠርም A እንደ አኳይረር እንቆጥረዋለን ማለት ነው። ለምሳሌ ተመሳሳይ ጥያቄ ሆኖ for example to the same as example 1 except 20 million share are issued to each of A and B shareholders rather than 30 and 20 million ለእያንዳንዳቸው 20 ሚሊዮን ሼር ኢሹ እኩል ነው። የትኛውም ይበልጣል ማለት አንችልም። ነገር ግን C has 9 board of members ይላል። አዲሱ ቢዝነስ 9 board of members አሉት and 5 which is appointed by A shareholder and 4 which is appointed by the B ነው። ስለዚህ ከዘጠኙ የሲ ቦርድ ኦፍ ዳይሬክተሮች ወይም ቦርድ ሜምበሮች ውስጥ አምስቱ በኤ ነው የሚሾሙት፣ አራቱ በቢ ነው የሚሾሙት። ስለዚህ አሁንም ይሄንን ኢንፎርሜሽን በማየት A is acquirer ማለት እንችላለን፣ ምክንያቱም አብላጫ የቦርድ ሜምበርን የመወሰን አቅም ስላለው ማለት ነው። Okay, example 3 on December 31st 2014 A has 100 million share issue ስለዚህ የ100,000 ብር ሼር ኢሹ የተደረጋሉ A ካምፓኒ but on January 1 2015 A issued 200 million new A share to the owners of B ይላል። A መጀመሪያ 100 ሚሊዮን ሼር ነበር የአክሲዮን ነበር። ነገር ግን አዳዲስ 200 ሚሊዮን ሼሮችን ኢሹ አድርጎ ለማን ሰጠ? ለቢ ኦነሮች ሰጠ in exchange for all B share ማለት። ስለዚህ አሁን በሁለቱ መካከል ማን ነው አኳይረር ወይም ማን ነው ቢዝነስ አኳይረሩን ወይም ኮንትሮል ኦፍ ራይቱን ስንል B ነው የሚሆነው። ምክንያቱም ኒው 200 ሼሮች የቢ ኦነሮች አግኝተዋል። የኤ ኦነሮች ስቲል the previous 100 ሚሊዮን ሼር ነው ያላቸው። ስለዚህ B it can be considered as acquirer ማለት። ስለዚህ በቢዝነስ ኮምቢኔሽን ውስጥ የመጀመሪያ የምንሰራው አኳይረሩን ዲተርማይን ማድረግ። the second is determining the acquisition date so business combination የተፈጠረበት ቀኑን ወይም acquisition date-ን ዲተርማይን ማድረግ አለብን ማለት። so acquisition date ስንል the date on which acquirers obtain control which means አሁን አኳይረሩን ለይተናል ስቴፕ 1 ላይ። ስለዚህ አኳይረሩ full of
obtain control business ውሳኔ የመወሰን ኮንትሮል ያገኘበትን ቀን ነው acquisition date የምንለው። sometimes ቀድመን አሴቶቹን ልንወስድ እንችላለን፣ ነገር ግን obtaining of control ላናገኝ እንችላለን። ስለዚህ obtaining of control በምንገዛው ድርጅት ላይ ውሳኔ የመወሰን አቅም ወይም ደግሞ ራይት የሚኖረን ቀን ነው፣ ያችን ያገኘንበትን ቀን ነው acquisition date የምንለው ማለት ነው። So on the date of which is consideration, which is transfer, asset acquired and liability assumed, which is known as closing date ተደርጓል። ለምሳሌ እኛ የሚፈለግብንን ሰተን አሴቶቹን ወደኛ ትራንስፈር ስናደርግ የምንከፍለውን ኮንሲደሬሽን ትራንስፈር ከፍለን አሴቶቹን or any liability ኔት አሴቱን ወደኛ የምናመጣበት ቀን ይሄ closing date ነው የሚባለው። acquisition date እንድንል ከተፈለገ ኮንትሮል ራይቷን ማግኘት መቻል አለብን ማለት። ስለዚህ ኮንትሮል ይሄ acquisition date ከኮንትሮል ራይት acquisition date ከክሎዚንግ ዴት በፊት ሊሆን ይችላል ወይም ከክሎዚንግ ዴት በኋላ ሊሆን ይችላል። ምክንያቱም ክሎዚንግ ዴት የምንለው simply the transfer of asset and consideration ተገዢው አሴቱን ይሰጣል፣ ገዢው ኮንሲደሬሽን ትራንስፈሩን ይሰጣል። ይሄ ክሎዚንግ ዴት ይባላል። ስለዚህ ኮንትሮሊንግ ራይቱ ከክሎዚንግ ዴቱ በፊትም ከክሎዚንግ ዴቱም በኋላ ሊሆን ይችላል። ስለዚህ acquisition date የምንለው ኮንትሮል ኦፍ ራይት የምናገኝበት ነው ማለት ነው። ለምሳሌ acquisition date ስንል ምን ብለን it is the date on which acquirers obtain control of the acquiring። ለምሳሌ on January 15, 2011 entity A signed an agreement for the purchase of 100% of entity B for cash። ስለዚህ on January 15 A ምን ተስማምቷል? Bን 100% ለመግዛት ተስማምቷል። ተስማማነው መቼ ነው? ጃንዋሪ። ነገር ግን on the agreement specified that the acquisition date is April 1, 2011። ስለዚህ በስምምነቱ መሰረት acquisition date እንዲሆን የታሰበው April 1, 2011 ነው። However, the entities can with effective from January 31st, 2011 remove any of entity B's directors and appoint the director of its choice። ነገር ግን acquisition date ከአፕሪል 1 እንዲሆን አግሪመንቱ ላይ ቢስማሙ ኤ ግን የምን ራይት አለው? ከጃንዋሪ 31 ጀምሮ የቢ ቦርድ ኦፍ ዳይሬክተሮች አስወግዶ ሪሙቭ አድርጎ የራሱን መሾም ይችላል። ከመቼ ጀምሮ? ከጃንዋሪ 31 ጀምሮ። ነገር ግን on March 1, 2011 entity A remove all of existing director of entity B and appoint director of its choice። ነገር ግን on March 1 ምን አደረገ? የቢን እንዳለ ቦርድ ኦፍ ዳይሬክተሮቹን አሰናብቶ የራሱን አዳዲስ ቦርድ ኦፍ ዳይሬክተሮች ሾመ። and on April 1 በተስማሙበት acquisition date ይሁን ብለው ተስማሙበት ቀን the ownership of all share in entity B is transferred to entity A consideration paymentም in cash ተከፍሏል። ስለዚህ ከነዚህ ከተሰጡን ቀናት ውስጥ acquisition date የምንለው መቼ ነው? acquisition date የምንለው መቼ ነው? March 1, 2011 ነው። March 1 ምክንያቱም ኮንትሮል ኦፍ ራይታችንን ምን ያደረግንበት ነው? ኤክሰርሳይዝ ያደረግንበት ፉል ኦፍ ኦብቴን ሪሙቭ ቦርድ ኦፍ ዳይሬክተሮችን ሪሙቭ አድርገን አዳዲስ ቦርድ ኦፍ ዳይሬክተሮችን የሾምንበትን ቀን ነው ምን የምንለው? ኮንትሮል ኦብቴኒንግ ኮንትሮል የምንለው ማለት ቢዝነስ አኳየሩ ላይ ፉል ኦፍ ኮንትሮል የያዝንበት ቀን ማርች 1 ስለሆነ አኪውዚሽን ዴት ብለን ኮንሲደር ማድረግ ያለብን ማርች 1 ነው ማለት ነው። Okay, next recognition and measurement. So on the business combinations, all identifiable net asset and contingent liabilities, it should be recognized separately ማለት ነው። ስለዚህ identifiable net asset የምንለው acquire የምናደርገው ድርጅት ያሉትን ማንኛውም አይነት አሴቶች ማለት ነው። whether tangible asset ሊሆን ይችላል፣ whether intangible asset ሊሆን ይችላል፣ አይደንቲፋይ ሊደረግ የሚችል ከሆነ በሬት ሊሆን ይችላል፣ ቢልዲንግ ሊሆን ይችላል፣ ሰፕላይ ሊሆን ይችላል፣ ጉድዊል ኮፒራይት ሊሆን ይችላል፣ ፓተንት ሊሆን ይችላል። all these identifiable assets it should be separately measures and contingent liability the same ማለት contingent liability ስንል a potential liability ነው አይደል? አኳየር የምናደርገው ድርጅት contingent liability ሊኖርበት ይችላል። contingent liability ስንል the liability which is depends on the future uncertainty of event ወደፊት ባለ አንሰርቴን ፊውቸር ኢቨንት ላይ ዲፔንድ ያደርጋል። ፍርድ ቤት ኬዝ ሊሆን ይችላል፣ የተለያየ ሊቲጌሽን ኬዞች ሊሆን ይችላል። ስለዚህ ፊውቸርስ
አንሰርቴን ኢቨንት ላይ ዲፔንድድ ያደረገ ሊያቢሊቲ ከሆነ ያን ኮንቲንጀንሲ ሊያቢሊቲ ነው። ስለዚህ ኮንቲንጀንሲ ሊያቢሊቲ ሪከርድ እንዲደረግ ሪኮግናይዝ እንዲደረግ it must be probable መሆን አለበት which means ፍርድ ቤት ከሆነ ለምሳሌ እንደምንሸነፍ ከ50% እና ከዛ በላይ probable መሆን መቻል አለበት contingency liability recognize ለማድረግ and amount of liabilities can be reasonably estimated then የሚጣልብን ቅጣትም የሚጣልብን የካሳ ክፍያ probably estimated ሊደረግ የሚችል መሆን አለበት contingency liability recognize ለማድረግ ማለት ስለዚህ contingency liability ስን potential liability ነው it is depends on the future uncertain event ነው ነገር ግን in order to record it must be probable and it must be reasonably measured the amount of liabilities unless ይሄን ሁለቱ ነገር የማያሟላ ግን ከሆነ simply in the disclosure footnote of the financial statement ላይ ነው record የምናደርገው ማለት and next all identifiable assets and liabilities are qualified for recognition ቅድም እንዳለው separately recognize መደረግ አለባቸው ያልናቸው እያንዳንዳቸው on the acquisition dates it should be measured by using a fair value measurement by fair value measurement it should be measured all liabilities and all assets of acquire የምናደርገው ድርጅት ማንኛውም identifiable asset ማንኛውም liability it should be measured in terms of fair value at the date of acquisition ማለት ለምንድነው fair value የምንጠቀመው ምክንያቱም measurement at a fair value provide relevant information that more comparable and understandable ማለት okay next acquisition date ላይ ምን ብለና allocate the cost of business combination by recognizing the acquiree's identifiable net asset at the acquisition date of the fair value ስለዚህ cost of business combination የቢዝነስ ኮምቢኔሽኑ cost ምን ያክል ነው የሚለውን ዲተርማይን የምናደርገው በfair value of the acquiree's identifiable net asset ስንል the asset minus liability ነው asset minus liability ስለዚህ የቢዝነስ ኮምቢኔሽኑ cost ምን ያክል ነው ስንል መጀመሪያ net asset of the fair value of the acquiree ዲተርማይን ማድረግ አለብን ማለት ስለዚህ ቢዝነስ ኮምቢኔሽኑ ምን ያክል ኮስት አደረገን ስንል የኔት አሴቱን ሁለቱን ነው ኮምፔር የምናደርገው ጉድዊል ሊኖር ይችላል ባርጌኒንግ ኦፍ ፐርቼዝ ሊኖር ይችላል እሱም በኋላ ላይ እናያለን and on the acquisition acquirers ወይም acquire የሚያደርገው ድርጅት ኔት አሴቱ በኬሪንግ አማውንት ኦፍ ወይም በቡክ ቫልዩ ነው ሪከርድ የምናደርገው ወይም ሜዠር የምናደርገው but the net asset of the acquiree it must be remeasured in terms of fair value ማለት ነው ምን ነገዛው አኳየር የምናደርገው ከሆነ in terms of fair value መመዝገብ ያለበት all net asset የገዢው ግን in terms of carrying value ነው according to IFRS 3 ማለት so recognition and measurements criteria so recognition criteria for asset and liability that extend at the acquisition date ስለዚህ asset ስንል ምንድነው other than intangible asset any tangible asset ማንኛውም አይነት tangible assets ከintangible assets ውጪ and probable future economic benefit ያላቸው full of control ያለን እና ከpast transaction የመጡ ከሆኑ it can be recognized an asset ማለት so it should be measured on the fair value ማለት intangible assets ስንል the asset that does not have a physical substance but it would have probable future economic benefits those intangible assets also it should be measured on the fair value ማለት በfair value measurement መደረግ አለበት so liability እና contingency liability ን መለየት አለበት liability ከሆነ already a present obligation so it need future economic outflow of resource ይፈልጋል liability ከሆነ contingency liability ከሆነ ቅድም እንዳልነው the potential liability ነው it depends on the future uncertain event ያለው ማለት ስለዚህ ሁለቱም in terms of fair value measure መደረግ አለባቸው ማለት ነገር ግን future loss ወይም ደግሞ future costs it does not be recognized ማለት ለምሳሌ ወደፊት የሚመጣ future loss or restructuring costs unless a previously recognized by acquire ስለዚህ acquire በመናረጋው ድርጅት recognize ያልተደረገ ማንኛውም አይነት future loss ማንኛውም አይነት restructure costs it does not be measured recognized on the business combination ማለት
Okay, consideration transfer ስንል እኛ የምንከፍለው ክፍያ ወይም purchasing ፕራይሳችን ነው። እኛ ለምንገዛው ድርጅት ትራንስፈር ብናደርገው ወይም የምንከፍለው purchasing ፕራይስ ማለት እንችላለን consideration transfer ስንል ነው። ስለዚህ consideration transfer measure የምናደርገው እንዴት ነው? Consideration transfer is measured at a fair value of a sum of asset transfer and liability assumed, which means when we purchase ለምሳሌ A Bን ፐርቼዝ በሚያደርግበት ጊዜ በብዙ አይነት መንገድ ሊከፍል ይችላል። in terms of cash ሊከፍል ይችላል፣ in terms of property ሊከፍል ይችላል፣ in terms of action ሊከፍል ይችላል፣ in terms of liability incur ሊያደርግ ይችላል። ስለዚህ consideration transfer እኛ የከፈልነው ክፍያ አጠቃላይ purchasing ፕራይሳችን የሚወሰነው በfair value of our asset that we transferred and the liability that we incurred for this business combination ማለት ነው። The fair value at the date of exchange, asset that we give, liability that we incur, and equity instrument that we issued ማለት ነው። ስለዚህ የሰጠነው asset fair value፣ incur ያደረግነው liability fair value፣ ለምሳሌ አክሲዮን ኢሹ ካደረግን የአሴቱን fair value ኢሹ አድርገን የነዚህ ሁሉ ድምር ነው consideration transfer የምንለው ማለት ነው። So sometimes there may be deferred amount discount, which means ለምሳሌ በሚቀጥሉት ዛሬ 1000 ብር ከፍለን በሚቀጥሉት 2 ዓመታት ደግሞ 500 ብር እንከፍላለን ብለን ቃል ልንገባ እንችላለን። ስለዚህ ይሄ አማውንት ምን መደረግ አለበት? ወደ ፕሬዘንት ቫልዩ መምጣት አለበት ማለት። ለምሳሌ ዛሬ 500 ብር 1000 ብር ከፍለን በመጀመሪያው ዓመት 500 ብር፣ ሁለተኛው ዓመት ሌላ ተጨማሪ 500 እንከፍላለን ስልን እኚህ ሁለት ጊዜ የምንከፍላቸው 500ዎች ወደ ፕሬዘንት ቫልዩ ካልኩሌት ተደረገው መምጣት አለባቸው ማለት። ኢሹ ስናደርግ ደግሞ ሼርስ ፐብሊሽድ ፕራይስ ኦፍ ዘ ሼር አት ዘ ዴት ኦፍ ኤክስቼንጅ ነው መጠቀም ያለብን ማለት። And no provision for future loss ቅድም እንዳለው provision for future loss or expected costs it does not be included ማለት። And for contingency consideration contingency liability ወይም contingency consideration ካለ ምን መደረግ አለበት? probable amount provide a probable amount we can include it on the consideration transfer ማለት ወይም ደግሞ purchasing price probable ሊሆን የሚችለውን estimate የምናደርገው reasonable estimate የሚደረገውን cost ወደ consideration transfer ማስገባት እንችላለን ማለት። And any cost directly attributed to the business combination በቢዝነስ ኮምቢኔሽኑን በምናከናውንበት ጊዜ ያጋጠሙ ማንኛውም አይነት ኮስቶች direct combination costም non direct which is indirect combination cost የምንላቸው አሉ። professional fees, allocations of administration cost, any ማንኛውም አይነት cost it does not be included on the consideration transfer according to IFRS 3 ማለት ነው። ለምሳሌ acquisition related cost የምንላቸው ለምሳሌ finders fee, advisors, legals, accounting, valuations of and other professional or consultants fees, these costs it can be considered as acquisition related cost ናቸው። አኳይሩ ነው ኢንከር የሚያደርጋቸው in order to which is business combination እንዲከናወን ማለት ነው። ስለዚህ በፊት በጋፕ ዳይሬክት ኮምቢኔሽን ኮስቶችን የቢዝነስ ኮምቢኔሽን ትራንስፈር ፕራይስ ውስጥ እናካተት ነበር። ነገር ግን according to IFRS 3 any acquisition costs it does not be included on the consideration transfer ማለት። So the acquirers shall account the acquisition related cost as a periodic expense, just like periodic expense ብለን የምንመዘግ ለምሳሌ ሌጋል ፊ ከሆነ ሌጋል ኤክስፔንስ ዴቢት እናደርጋለን፣ ካሽ ኤክስፔንስ እናደርጋለን። ፕሮፌሽናል ከሆነ ፕሮፌሽናል ፊ ኤክስፔንስ ዴቢት እናደርግና ካሽን ክሬዲት እናደርጋለን እንጂ it does not include a consideration transfer ማለት። ሌላኛው cost of register or issuing of debt or equity instrument በቢዝነስ ኮምቢኔሽን ጊዜ የተለያዩ የቦንድ ኢንስትሩመንት ወይ ዴት ኢንስትሩመንቶችን ወይም የኢኩዊቲ ኢንስትሩመንቶችን ኢሹ ስናደርግ የሚያጋጥሙን ኮስቶች አሉ። ለምሳሌ አንደርራይተር ፊ ሊሆን ይችላል፣ የተለያዩ ወጪዎች ሊሆን ይችላል። እነዚህ ኮስቶች the cost of issuing debt and the cost of issuing equity securities shall be recognized in accordance with a financial instruments standards. Those are IS 32 እና IFRS 9። ለምሳሌ አክሲዮን ሰተን ከሆነ ቢዝነስ አኳየር ያደረግነው፣ ቦንድ ኢሹ አድርገን ከሆነ ቢዝነስ አኳየር ያደረግነው ከዚህ ጋር የተገናኙ ማንኛውም አይነት cost of issuing debt and equities it should be recognized according to IS 32 and according to IFRS 9። ለምሳሌ 5000 ብር ልናወጣ እንችላለን ከዚህ ጋር ፔይዲንግ ካፒታል ዴቢት አድርገን ካሽን ክሬዲት እናደርጋለን እንጂ ኮስት ኦፍ which is consideration transfer ውስጥ አናካትተውም ማለት ነው። ለምሳሌ
what is the cost of business combination? So entity A acquired 75% of entity B in exchange for 85,000 in cash and 1,000 of entity A shares, which is with the fair value of 10,000 issued for the transfer. ስለዚህ A ቢን አኳየር ለማድረግ 75% of ቢን አኳየር ለማድረግ 85,000 ብር in terms of cash ከፍሏል። ዜን 1000 አክሲዮኖች ደግሞ ኢሹ አድርጓል። የ1000 አክሲዮኖቹ ፌር ማርኬት ቫልዩ ስንት ነው? 10,000 ነው። and A also incur 5,000 advisor and legal cost በቢዝነስ ኮምቢኔሽኑ ጊዜ አድቫይዝ አደረጉትና በሌጋል ኮስት ስንት ብር አውጥቷል? 5,000 አውጥቷል። and 1,000 share issue expense which means 1,000 ሼሮችን ኢሹ በምናደርግበት ጊዜ ከዚህ ጋር የተገናኘ ደግሞ 1,000 ብር ወጪ አድርገናል። ስለዚህ what is the business combination cost? ስለዚህ business combination cost according to IFRS 3 እኚህ ሁለቱ ምን አይሉም ብለናል? አይካተቱም። it does not be included ማለት ነው። ስለዚህ the cost of business combination አችን ስንት ይሆናል ማለት ነው? 95,000 ብቻ ይሆናል ማለት ነው። Okay, another example, determine the value of investment or the consideration transfer or not determine አርጎ የተባለው So J, which is acquires 100% of entity B on December 31st, 2008 ነው። ስለዚህ 2008 December 31st ላይ J company being 100% acquire አድርጎታል። ነገር ግን there are 3 elements to purchase a consideration. So consideration transfer ግን በሶስት ነገሮች የተዋቀረ ነው። ፔመንቱ ማለት አንደኛው በካሽ 5,000 ከፍለናል። ሁለተኛው ደግሞ ሁለት ጊዜ 2 further payment ይላል። ሁለት ጊዜ 1 ሚሊዮን ብር እንከፍላለን። ዛሬ ላይ በካሽ 5,000 እንከፍላለን። ዜን ሁለት ጊዜ ደግሞ 1 ሚሊዮን ደግሞ እንከፍላለን። ነገር ግን ይሄ የሚሆነው መቼ ነው? if the return on capital employed which is exceeded 10% in each subsequent financial years ነው። እኛ ከገዛንበት 5 ሚሊዮን ብር ኦልሬዲ ከፍለናል። ከገዛንበት አመት በኋላ cost of capital employed ወይም return on equity ምንለው ወይም cost of capital employed ከ10% በላይ የሚሆን ከሆነ ለሁለት አመታት በመጀመሪያው አመት 1 ሚሊዮን ሁለተኛው 1 ሚሊዮን ደግሞ ተጨማሪ እንከፍላለን ማለት ነው። Then all indicators have suggested that this target will be met. ስለዚህ ይሄንን አሰስ በምናደርግበት ጊዜ ይሄ return on capital employed excess to 10% የምንለው achievable ነው which is ታርጌቱን achieve ልናደርግ እንችላለን then suggest ተሰጥቶናል። then J use discount rates የሚጠቀመው J ደግሞ ስንት ፐርሰንት ነው ተብሎ ተሰጥቶናል? 7% ነው for a present value calculation ማለት ነው። ስለዚህ እኚህ ሁለቱን አንድ አመት በመጀመሪያው 1 ሚሊዮን በሁለተኛው 1 ሚሊዮን የተባለውን ወደ present value ማምጣት አለብን ማለት ነው። ስለዚህ ይሄንን ስናደርግ ኮንሲደሬሽን ትራንስፈራችን ስንት ይሆናል? 5 ሚሊዮን ሲደመር present value of contingency payment የምንለው። ስለዚህ ኮንቲንጀንሲ ፔመንታችን የሁለቱ አመት 1 ሚሊዮን ያለው ወደ present value ስናመጣው 1.81 ሚሊዮን ይሆናል። ይሄን እንዴት እናገኛለን? የመጀመሪያው አመት 1 ሚሊዮን በዚህ መልክ እንሰራለን። ወደ present value ስለዚህ present value ፎርሙላው እንዴት ነው? present value is equals to future value divided by 1 plus I አይደል? 1 plus I and the power of n ስለዚህ የመጀመሪያው አመት ፊውቸር ቫልዩአችን 1 ሚሊዮን ነው። 1 plus I አችን 7% ነው። n 1 ስለሆነ እዚህ ጋር ምንም 1 ማድረግ እንችላለን እዚህ ጋር then plus ሁለተኛው አመት ደግሞ ድጋሚ ፊውቸር ቫልዩ 1 ሚሊዮን ነው 1 plus 0.07 the power of 2 አደረግ ምክንያቱም ሁለተኛው አመት ላይ ስለሆነ ማለት ነው። then ሁለቱን ስንደምር ስንት እናገኛለን? 1.81 ሚሊዮን እናገኛለን። ይህ ምን ይባላል ማለት ነው? ወደፊት የምንከፍለው ነው። በመጀመሪያው አመት ነው በሁለተኛው አመት የምንከፍለው ተጨማሪ 1 ሚሊዮን ወደ present value ስናመጣው 1.8 ሚሊዮን ይሆናል። ስለዚህ ቶታል ኮንሲደሬሽን ትራንስፈራችን በካሽ 1 ሚሊዮን ከፍለናል። present value ካልኩሌት አድርገናል። ስለዚህ ቶታል ኮንሲደሬሽናችን 6.18 ሚሊዮን ይሆናል ማለት ነው። ኦኬ ኔክስት ዲፈርድ ኮንሲደሬሽን ተመሳሳይ ነው ካሁን ካየነው ጋር ዲፈርድ ኮንሲደሬሽንስ how we can calculated consideration transfer if there is deferred consideration. So the parent which is acquired 75% of subsidiaries with
80 million shares with $1 per share ነው። ስለዚህ 75%ቱን የሰብሲዲያሪውን አኳየር ማድረግ ፈልጓል ፓረንት ካምፓኒው ማለት። ስለዚህ ሰብሲዲያሪው ካምፓኒው ደግሞ 80 ሚሊዮን ሼር አለው እያንዳንዳቸው $1 የሚሸጡ የነዚህን 75% ነው ፓረንቱ አኳየር ማድረግ ይፈልጋል። and it's paid 3.5 per share። ስለዚህ ለአንዷ ሼር ደግሞ የከፈለው ስንት ነው? $3.5 ከፍሏል። and also agreed to pay a further 108 million on January 1 2017 ይሄ አኩዚሽን የተፈጸመው መቼ ነው? ጃንዋሪ 16 ላይ ነው። ጃንዋሪ 1 2016 ላይ ነው። ዜን ተጨማሪ ከአንድ አመት በኋላ ደግሞ ስንት ለመክፈል ተስማምቷል? 108 ሚሊዮን ደግሞ ተጨማሪ ለመክፈል ተስማምተናል። and the parent company cost of capital ወይም ቅድም ያየናት እንደ ዲስካውንት ሬት ስንት ነው? 8% ነው። ስለዚህ compute a total consideration የተባለው። ስለዚህ first currently transfer ያደረግነውን 75% of 80 million shares ሲባዛ በ3.5 እናደርጋለን። ዜን የ108 ሚሊዮንን ፕሬዘንት ቫልዩ ነው የምንፈልገው ማለት ነው። ስለዚህ ምን እናደርጋለን? 80 ሚሊዮን ሼር አለ። ከዚህ ውስጥ 75%ቱን የገዛ ነው። እያንዳንዱ ሼር $3.5 ነው የገዛ ነው። ስለዚህ 210 ሚሊዮን እንከፍላለን ማለት ነው። ዜን ከአንድ አመት በኋላ ደግሞ 108 ሚሊዮን እንከፍላለን ብለን አጌን የፕሬዘንት ቫልዩ ፎርሙላ እንጠቀማለን። ፕሬዘንት ቫልዩ ኢዝ ኢኳልስ ቱ ፊውቸር ቫልዩ ቀድም ያየነው ፎርሙላ ፊውቸር ቫልዩ ዲቫይድድ ባይ 1 ፕላስ አይ the power of n ያለው the power of n ያለውን ፎርሙላ ስንጠቀም ከአመት በኋላ የሚከፈለው 108 ሚሊዮን ዛሬ ላይ ስንት ዋጋ ይኖረዋል ማለት ነው? 100 ሚሊዮን ዋጋ ይኖረዋል። ስለዚህ ቶታል ኮንሲደሬሽኑ ሁለቱን ስንደምር ኮንሲደሬሽን ትራንስፈር ይሄንን ቢዝነስ ኮምቢኔሽን ለማከናወን ወይም ደግሞ የሰብሲዲያሪያችንን 75% ኦፍ ሼር ለመግዛት 310 ሚሊዮን ኮንሲደሬሽን ትራንስፈር አድርገናል ማለት ነው። ኦኬ ኔክስት አራተኛው ሪኮግኒሽን ኤንድ ሜዠር ኤኒ ነን ኮንትሮለብል ኢንተረስት ነው። ሶ ኤኒ ነን ኮንትሮለብል ኢንተረስት which means non controllable interest ስንል for example previous ባየነው ኤግዛምፕል ላይ we try to acquire 70% of the subsidiary አይደል? የሰብሲዲያሪያችንን 75% ነው የገዛነው። ስለዚህ ቀሪ 25% አለ። እነዛ 25%ዎቹ በሌላ ባለ አክሲዮኖች በሌላ ባለ ድርሻዎች የተያዙ ናቸው። simply we are acquired 75% only but the remaining 25% it can be considered as the non-controlling interest እንላቸዋለን ማለት። ስለዚህ IFRS it give us an option to measure this non-controllable interest at the date of acquisition ማለት ነው። date of acquisition በሚሆንበት ጊዜ non-controllable interestቱን ሪኮግናይዝ ማድረግ እንችላለን፣ እኛም ሪከርድ እናደርገዋለን። ነገር ግን ሁለት አይነት ሜቶዶች አሉ non-controllable interestን ስናይ which is new method የምንለውና old method ወይም ደግሞ partial method እና full method የምንለው አሉ ማለት ነው። ስለዚህ new method or full method የምንለው new method or full method የምንለው we can which is present a goodwill with የኛንም የፓረንቱንም የነን ኮንትሮለብል ኢንተረስቱንም ጉድዊልም አንድ ላይ ሪኮግናይዝ ብናደርግ ከሆነ a new methods goodwill is recognized for both of a parent and non-controllable interest እኛ የገዛነውን የ75%ን ብቻ ሳይሆን ጉድዊል ሪኮግናይዝ የምናደርገው የነን ኮንትሮለብል ኢንተረስቶቹንም ጉድዊል አንድ ላይ ሪኮግናይዝ የምናደርግ ከሆነ full methods or new methods of recognizing non-controllable interest እንላለን። old methods ወይም ደግሞ partial method ደግሞ የምንለው if we present goodwill only recognized by the parent የፓረንቱን goodwill ብቻ recognize የምናደርግ ከሆነ old method ላይ ምን አለ calculate a goodwill only recognize a goodwill which is acquired by the parent ማለት በፓረንቱ የተያዘውን goodwill ብቻ recognize የምናደርግ ከሆነ partial method or old method እንለዋለን። but currently የምንጠቀመው new methods we can recognize a goodwill of a parent and the non-controllable interest ማለት እንዳልኳችሁ ነው። non-controllable interest የሚኖረው መቼ ነው? acquire ስናደርግ 100% acquire ማናደርግ ከሆነ ነው። ለምሳሌ 80% acquire ብናደርግ ከሆነ 20% non-controllable interest አለ ማለት በሌሎች የባለድርሻ አካላት የተያዘ አለ ማለት። ስለዚህ
ወደ ጉድዊል ዲተርሚኔሽን ስንመጣ ይሄንን ፎርሙላ መርሳት የለብንም። ኮንሲደሬሽን ትራንስፈር ቅድም አይተናል፣ ወይም ፐርቼዝ ፔመንት ያለው ማለት ነው። ኤንድ ፕላስ ነን ኮንትሮለብል ኢንተረስት እናደርጋለን። ኤንድ ማይነስ አይደንቲፋብል ኔት አሴት ኦፍ አኳሪ ስናደርግ ኮንሲደሬሽን ትራንስፈር አለ እኛ የከፈልነው፣ ነን ኮንትሮለብል ኢንተረስት አሁን ያልኳቸው አለ። እሱን ደምረን አኳየር የምናደርገውን የሰብሲዲያሪውን ኔት አሴት ዲዳክት በምናደርግበት ጊዜ ፖዚቲቭ አማውንት የምናገኝ ከሆነ it can be considered as a goodwill, but ኔጌቲቭ አማውንት የምናገኝ ከሆነ ግን it can be considered as gain from bargaining purchase እንለዋለን ማለት። ወይም ደግሞ fair value of consideration transfer እኛ የከፈልነው fair value of consideration transfer አለ in terms of cash ሊሆን ይችላል፣ in terms of share ሊሆን ይችላል፣ in terms of liability ሊሆን ይችላል። and plus non-controllable interest ቅድም ያልኳችሁ ነው። and which is present value of previous equity instrument equity interest, which means አንዳንድ ጊዜ ቢዝነስ ኮምቢኔሽን ስናደርግ በመጀመሪያ 10%ን አኳየር እናደርጋለን፣ ከዛ ድጋሚ 10%ን፣ ከዛ እንደዚህ ያለ ፓርሻል ወይም በኢንስቶልመንት ከሆነ ቢዝነስ ኮምቢኔሽኑን እያደረግን ያለ ነው ፕሪቪየስሊ የገዛ ነው የኢኩዊቲ መጠን ኢንተረስቱ። ለምሳሌ በመጀመሪያው ዓመት 10% ገዝተናል፣ በሁለተኛው ዓመት 10% ድጋሚ ገዝተናል። ስለዚህ ልክ ሁለተኛው ዓመት ላይ previous equity instrument ስንት አለ ማለት ነው 10%። ሶስተኛው ዓመት ላይ ስንት ደግሞ የprevious equity instrument 20% አለ። ያንን ኮንሲደር ማድረግ አለብን። then minus which is fair value of the subsidiaries net asset ማለት net asset ማለት asset minus liability የምንለው። ስለዚህ ይሄ ፖዚቲቭ የሚሆን ከሆነ ጉድዊል አለ፣ ኔጌቲቭ የሚሆን ደግሞ ከሆነ gain from bargaining purchase የምንለው አለ ማለት። ስለዚህ ይሄንን ፎርሙላ always በደንብ ማስታወስ አለብን ማለት ነው ጉድዊል ዲተርሚኔሽን and non controllable interest በምናወራበት ጊዜ ማለት ነው። ኦኬ እስቲ ይሄንን ኤግዛምፕል እኔ non controllable interest በኦልድ ሜተድ ወይም ደግሞ ፓርሻል ሜተድ በምንለው እና ፉል ሜተድ ወይም ኒው ሜተድ በምንለው እንዴት እንደምንሰራ ነው። ስለዚህ the parent pay 100 million euros for 80% of the subsidiaries which has a net asset with a fair value of 75 million euros. ስለዚህ ኔት አሴቱ 75 ሚሊዮን የሆነን ሰብሲዲያሪ 80%ን አኳየር ለማድረግ እኛ 100 ሚሊዮን ዩሮ ከፍለናል። ስለዚህ ጉድዊሉ ምን ያክል ይሆናል፣ ነን ኮንትሮለብል ኢንተረስቱ ምን ያክል ይሆናል፣ ይሄን መጀመሪያ ዲተርማይን ማድረግ አለብን። ስለዚህ ኦልዌይስ ጉድዊል ዲተርማይን እንድናደርግ ከዚህ በፊት ባለው ስላይድ ላይ እንዳየነው ዲተርማይን ስናደርግ ምንድነው የምናደርገው ኮንሲደሬሽን ትራንስፈሩን ወይም the payment that we made in terms of cash ሊሆን ይችላል፣ in terms of share ሊሆን ይችላል፣ in terms of liability, in this case 100 million then plus the non-controllable interest which means እኛ አኳየር ያላደረግነው ስቲል በሌሎች የሼር ሆልደሮች ራይት ላይ የተያዘው የአክሲዮን መጠን ወይም የድርሻ መጠን ነው non controllable interest ነው። ስለዚህ እኛ ከ75% ውስጥ ከ75 ሚሊዮን ኔት አሴቱ ስንቱን ብቻ ነው የወሰድነው 80%ን ብቻ ነው። ስለዚህ ቀሪው 20% አለ። 20%ን የ75 ሚሊዮን ኔት አሴትን 20% ስናወጣ 15 ሚሊዮን ይሄ non controllable interest እንለዋለን ማለት ነው። ስለዚህ non controllable 15 ሚሊዮን ፕላስ አድርገን fair value of the subsidiaries the net asset of fair value of the subsidiaries ስንቀንስ ምን እናገኛለን ማለት ነው ጉድዊሉ 40 ሚሊዮን ይሆናል ማለት ወይም እዚህ ጋር እንደምታዩት 100 ሚሊዮን ሲቀነስ 80 ሚሊዮን ሲባዛ በ75 ሚሊዮን ማድረግን ጉድዊሉ ማግኘት እንችላለን ማለት ነው። ይሄ ግን ኦልድ ሜተድ ነው we are not which is incorporate the goodwill of the non controllable interest ማለት የነን ኮንትሮለብል ኢንተረስቶቹን የቀሪውን የ20% ጉድዊል እኛ ጉድዊል ውስጥ አካተን ፕሬዘንት አላረግም ፓርሻሊ ብቻ the parent ጉድዊሉን ብቻ ነው ሪኮግናይዝ ያደረግነው ማለት ነው። ለምሳሌ ሙሉ ለሙሉ ቢዝነሱን አኳየር ለማድረግ 100% አኳየር ለማድረግ ለምሳሌ 100ን በ80% ከከፈለን 125 ሚሊዮን ዩሮ ያስፈልገናል ማለት ነው። ስለዚህ if we totally acquiring the business subsidiaryውን ሙሉ ለሙሉ አኳየር ብናደርገው ጉድዊሉ ምን ያክል ይሆናል ስንል 50 ሚሊዮን ይሆናል። ምክንያቱም በኮንሲደሬሽን ትራንስፈራችን 125 ሚሊዮን ነው፣ non controllable interest 0 ነው። ስለዚህ ኔት አሴት ኦፍ ዘ ቢዝነስ 75 ሚሊዮን ስለሆነ ስንቀንሰው ጉድዊሉ ምን ያክል ይሆናል? ጉድዊሉ ምን ያክል ይሆናል? 50 ሚሊዮን ይሆናል ማለት ነው። 50 ሚሊዮን ይሆናል። ስለዚህ ይህ ምንን ያሳያል? if we totally acquire የሰብሲዲያሪውን ሙሉ ለሙሉ አኳየር ብናደርገው ጉድዊሉ 50 ሚሊዮን ይሆን ነበር። ስለዚህ የነን ኮንትሮለብል ኢንተረስቶችን ጉድዊል ከኛ ጋር አካተን በኒው ሜተድ
ሪፖርት ብናረጋው ኖሮ የጉድዊል አማውንቱ ስንት ይሆን ነበር 50 ሚሊዮን ይሆን ነበር ማለት and this demonstration ይሄ ኤግዛምፕል ፎከስ የሚያደርገው በትራዲሽናል ወይም ደግሞ በነን ኮንትሮለብል ኢንተረስት ስለሆነ only recorded the parent share of goodwill የፓረንቱን ሼር ኦፍ ጉድዊል 40 ሚሊዮን ብቻ ነው ሪኮግናይዝ ያደረገው ነገር ግን in terms of new method ወይም ደግሞ full method ቢሆን ግን ጉድዊሉ ስንት ተብሎ ነበር ሪኮግናይዝ መደረግ ያለበት 50 ሚሊዮን ተብሎ ጉድዊሉ ሪኮግናይዝ መደረግ ነበረበት ስለዚህ 40 በፓረንቱ የሚያዝ ይሆንና 10 ደግሞ በማን ይሆናል ማለት ነው በነን ኮንትሮለብል ኢንተረስቶቹ ይያዛል ማለት ስለዚህ ነን ኮንትሮለብል ኢንተረስት ስንት ነበር 15 ሚሊዮን አልነበር ዛይን ጉድዊል ደግሞ የነን ኮንትሮለብል ኢንተረስቶቹ ጉድዊል ደግሞ in terms of this calculation 10 ሚሊዮን ነው ስለዚህ አጠቃላይ በጋራ ሪፖርት የምናረግ ከሆነ የነን ኮንትሮለብል ኢንተረስቶቹን ቫልዩ 25 ሚሊዮን ብለን ነው ሪፖርት የምናረጋው ማለት ነው ስለዚህ ይሄ ኒው ሜተድ ነው if we present a goodwill of a parent and the goodwill of non controllable interest gross up አድርገን ነው አንድ ላይ ደምረን ነው ሪፖርት የምናረግ ከሆነ ማለት ነው ለምሳሌ ይሄንን ኤግዛምፕል እንዲ so the parents pay which is 800 million euros to purchase 80% of the share of subsidiary የሰብሲዲያሪውን 80% of share acquire ለማድረግ ነው 800 ሚሊዮን የከፈለው ማለት and the fair value of 100% of a subsidiaries which is identified net asset is 600 million የሰብሲዲያሪው 100% net asset on fair value determines ስናደርግ 600 ሚሊዮን but assume that published fair value of a minority ማለት የነን ኮንትሮለበሮች ኢንተረስቶቹን fair value የነን ኮንትሮለበር ኢንተረስት ብቻ 80% አለ እኛ አኳር ያደረግነው የ20%ን ብቻ fair value ብንሰራው ግን ስንት ይሆናል 185 ሚሊዮን ይሆናል ተብሎ ተሰጥቶናል ስለዚህ determine this non controllable interest and goodwill by partial methods and by full method ወይም በኦልድ ሜተድ እና በኒው ሜተድ ነው ስሩት የተባለው ስለዚህ መጀመሪያ በኦልድ ሜተድ ስንሰራ በፓርሻል non controllable interest ዲተርማይን ማድረግ አለብን non controllable interest የምንለው 100 ሚሊዮንስ ይሆናል ለምንድነው 100 ሚሊዮን የሚሆነው 20%ን ብቻ አይደል በሌላ ኢንቨስተር የተያዘው ነገር ግን 600 ሚሊዮን ፌር ማርኬት ቫልዩ ኦፍ the net asset ነው ስለዚህ 20 ሚሊዮን 20% ሲባዛ በ6 ሚሊዮን non controllable interest 120 ሚሊዮን ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ ጉድዊሉ ምን ያክል ይሆናል ማለት ነው the consideration transfer የከፈልነው 800,000 non controllable interest 120 ሚሊዮን net assets of the fair market value 600 ሚሊዮን ስለዚህ ጉድዊሉ በፓርሻል ሜተድ የፓረንቱን ጉድዊል ብቻ ዲተርማይን የምናደርግ ከሆነ 320 ሚሊዮን ይሆናል ማለት ነገር ግን fully ከሆነ ዲተርማይን የምናደርገው the goodwill if it is presented the parents and the non controllable interest የnon controllable interestንም የፓረንቱንም አጠቃሎ ሆኖ ጉድዊሉ ሪፕሬዘንቲቭ ምንም ካልኩሌት የምናደርገው the consideration transfer 800,000 ሲደመር አሁን እኛ ካልኩሌት ያደረግናትን የ20%ን የኔት asset value 20%ን አይደለም non controllable interest የምንወስደው fair market value of the minority ተብሎ የስፔሲፊካሊ ተሰጥቶናል የነሱ ነው የምንወስደው ማለት ስለዚህ 180 ሚሊዮን minus net asset of the subsidiaries ስለዚህ በፉል ሜተድ ወይ በኒው ሜተድ ጉድዊሉ ፕሬዘንት ሆነ ያለበት ስንት ተብሎ ነው ማለት ነው 385 ሚሊዮን ዩሮ ይሆናል ማለት አንድ ተጨማሪ ኤግዛምፕል ለምን that M which is acquired a subsidiaries on January 1 2008 and the fair value of identifiable net asset of a subsidiary were 2170 ቢሆን የኤም ምንለው የሰብሲዲያሪውን አኳየር ለማድረግ ፈልጓል ስንት ፐርሰንቱን አኳየር ማድረግ ይፈልግነው 70%ን አኳየር ማድረግ ይፈልጋል 70% በስንት ኮንሲደሬሽን ትራንስፈሩ ስንት ሆኖ 2145 ሆኖ ማለት ነው ነገር ግን የሰብሲዲያሪው ኔት አሴት ስንት ነው 2170 ብቻ ነው and the non controllable interest ወይም የማይኖሪቲዎቹን የ30% ፌር ማርኬት ቫልዩ ብንሰራ ግን 683,000 ነው ስለዚህ compare the value of goodwill under a partial method and under full method ነው የተጠየቀው ስለዚህ ምን እናደርጋለን በፓርሻል ሜተድ ለመስራት ኮንሲደሬሽን ትራንስፈራችንን መጀመሪያ እናስቀምጣለን የከፈልነው ስንት ነው 2145 ነው
then the value of the non-controllable interest ወይም 30% of the net asset of the subsidiary ማለት ነው non-controllable interest ያላችሁ ስንት ይሆናል 651 ይሆናል then the fair market value of identifiable net asset which means የሰብሲዲያሪው ኔት አሴቱ ምን ያክል ነበር 2170 ነው ስለዚህ ጉድዊሉ ምን ያክል ፖዚቲቭ ስለሆነ ሁለቱን ደምረን ይሄን ስንቀንስ 626 goodwill under partial method which means this goodwill it should be presented on the parent companies ማለት but full methods ወይም ደግሞ new methodን ተጠቅመን ደግሞ ከሰራን consideration transferውን እናስቀምጣለን 2145 and the fair market value of the non-controllable interest ወይም the minority ተብሎ ተሰጥቷል ራሳችን ካልኩሌት አናረጋም አሁን it's already በማርኬቱ ዲተርማይን የተደረጋል ስንት 683 ማለት then identifiable net assets ስንቀንስበት ወይም ደግሞ የሰብሲዲያሪው net assets ስንቀንስበት fair market value ስንቀንስበት goodwill ምን ያክል ይሆናል ማለት ነው 658 ይሆናል ማለት ስለዚህ በፓርሻል ሜተድም በፉል ሜተድም በዚህ ልክ መስራት እንችላለን ማለት Okay, next gain on bargaining purchase ምንለው እንግዲህ ቅድም ያሳያችሁ ፎርሙላ ላይ goodwill when gain on bargaining purchase determine ለማድረግ consideration transfer ሲደመር the non-controlling interest ሲደመር the fair value of the previous equity minus the net asset of subsidiary ብለናል ስለዚህ ይህ ፎርሙላ ኔጌቲቭ ሪዛልት የሚሰጠን ከሆነ gain on bargaining purchase እንለዋለን ነገር ግን ፖዚቲቭ ሪዛልት የሚሰጠን ከሆነ ደግሞ goodwill እንለዋለን ማለት ስለዚህ ኔጌቲቭ goodwill or the gain on bargaining purchase could arise when the aggregate the fair value of the separable net asset acquired which is exceeded the parent's companies paid for them which means negative goodwill የሚፈጠረው ምንድነው የኛ consideration transferውን እና net assetun compare በመናረግበት ጊዜ negative result በመናገኝበት ጊዜ negative result which means the net asset of subsidiary የኛን consideration transfer በሚበልጥበት ጊዜ ማለት ስለዚህ ይህ በሚሆንበት ጊዜ ሁለት ነገሮች መስራት አለብን one reassess መደረግ አለበት ምክንያቱም always ምንድነው 100 ብር የሚያወጣን ቢዝነስ በ70 እና በ80 ብር ማን ይሸጥልናል ያው ኔጌቲቭ goodwill ወይም ደግሞ gain on bargaining purchase ምንለው ይሄ ነው ኔት አሴታቸው 100 ብር ሆኖ እኛ 70 ብር እንከፍላቸዋለን ስለዚህ ኔጌቲቭ 30 ይመጣል ማለት ስለዚህ ይህ ሊሆንበት የሚችለው ድል ጠባብ ስለሆነ the entities should first reassess the amount at which it has measured both the cost of the combinations the acquired net identifiable net asset everything error አለ ወይ የለም ወይ የሚለው reassess መደረግ አለበት ነገር ትክክለኛ ከሆነ እቺ 30 አማውንቷ ወይም ኔጌቲቭ goodwill ያላት ወይም ደግሞ gain on bargaining purchase ያላት immediately it should be recognized on the profit or loss statement ማለት profit or loss statement ላይ recognize መደረግ አለበት ማለት ኦኬ ውድ ቤተሰቦች next በpurchase method or acquisition methodን በሁለት ኤክሰርሳይዝ ይዤላችሁ መጣ አንደኛው a plus b አንዱ dissolved ሆኖ ለምሳሌ b ጠፍቶ a ብቻ ሲቀር ሁለተኛው ደግሞ a plus b ሲን ሲፈጥሩ ወይም ደግሞ አዲስ ቢዝነስ separable ቢዝነስ ሲኖር በpurchase method ወይም በacquisition method እንዴት goodwill determine እናደርጋለን እንዴት journal entry እንመዘግባለን የሚለው next ይዤላችሁ መጣለሁ እስከዛው ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ማድረግ እንዳይረሳ